Hola amiguitos, ¿cómo están? Amiguitos, el día de hoy vamos a conocer los sonidos de los animales. Observen la pizarra. Mira amiguitos, tengo aquí a un pato. ¿Y tú sabes cuál es el sonidito del pato? ¿Alguien sabe? A ver, los escucho desde acá. El sonidito del pato es cuac, cuac, cuac. Luego lo vamos a hacer con una canción, ¿sí? El sonido del pato es cuac, cuac, cuac. Aquí tengo un ratón. ¿Y cuál es el sonidito del ratón? Ic, ic, ic. Muy bien. Y ahora tenemos aquí a una gallina. ¿Y cómo hace la gallina? Cocorocó. ¿Cómo hace la gallina? Cocorocó. Muy bien. Ahora tengo por aquí a un cerdo. ¿Cómo hace el cerdo? ¿Cuál es el sonidito del cerdo? Oink, oink, oink. Muy bien. Aquí tengo una cabra. ¿Y cuál es el sonidito de la cabra? ¿Qué sonidito hace? Me, me. Ahora tengo por aquí una oveja. ¿Y cuál es el sonidito de la oveja? B. B, B, B. Ese es el sonidito de la oveja. Aquí tengo un caballo. ¿Y qué sonido es el caballo? Ji, ji, ji. ¿Sí? Y aquí tengo una vaca. ¿Y qué sonidito hace la vaca? ¿Alguien sabe? ¿Sí? La vaca hace mu. Muy bien. Aquí tengo un gallo. ¿Y cómo es el gallo? ¿Qué sonidito hace el gallo? Kikiriki, kikiriki. Muy bien, ahora lo vamos a practicar con una canción. Escucha. Vamos a ver. 1, 2, 3. Vamos a cantar ahora. Escucha. Los patos en la granja hacen cuac, cuac, cuac. Los ratones en la granja hacen ic, ic, ic. Las gallinas en la granja hacen cocorocó. Cuac, ic, cocorocó. Ahora con el cerdo. Los cerdos en la granja hacen oink, oink, oink. Las cabras en la granja hacen me, me, me. Las ovejas en la granja hacen be, be, be. Oink, me, be. Con el caballo. Vamos. Los caballos en la granja hacen ji, ji, ji. Las vacas en la granja hacen mu, mu, mu. Los gallos en la granja hacen kikiriki. Ji, mu, kikiriki. Ji, mu, kikiriki. Un poquito más rápido. Probemos un poco más rápido. Vamos, empezamos. Los patos en la granja hacen cuac, cuac, cuac. Los ratones en la granja hacen ic, ic, ic. Las gallinas en la granja hacen cocorocó. Cuac, ic, cocorocó. Ok, un poco más rápido. Los cerdos en la granja hacen oink, oink, oink. Las cabras en la granja hacen me, me, me. Las ovejas en la granja hacen be, be, be. Oink, me, be. Ok, súper rápido. Rápido, vamos. Los caballos en la granja hacen ji, ji, ji. Las vacas en la granja hacen mu, mu, mu.